Xefe bankada CNRT, Duarte Nunes, husu timoroan hotu atu kontinua haklean pás hodi bele lori dezenvolvimentu ba país. Xefe bankada hato'o apelu ne'e relasiona ho Timor-Leste komemora loron restaurasaun independénsia ba dala 23, ho tema jerál Hametin Pás no Dezenvolvimentu. Em termos de facilidade, ne'e mós depende ba ita-nia kapasidade finansamentu, mas tinan-tinan sempre aloka osan, liuliu ba ai-moruk, kuandu sira-ne'e kan presiza tanba ita nasaun ki'ikoan ida, pás ne'e karik ita hotu hakarak ita bele hetan. Tanba ita mai husi funu ida, agora ita, em vez de ita hetan independénsia, ita dezenvolve. Iha nafatin grupu ida ke tenta hanesan ita la'ós dehan perinetik, mas pelumenus sei hotu-hotu iha hanoin atu kontribui, embora ita komprende katak kampu de traballu ladún barak, mas pelumenus sei hotu-hotu iha hanoin atu bele hakmatek buka hanoin atu bele hetan servisu ba. Tanba ne'e nia husu sidadaun hotu kontribui hodi haklean pás no lori dezenvolvimentu, tanba tinan 23 nasaun kontinua hasoru dezafiu balun hanesan falta postu traballu ba joven sira. Deputadu ne'e dehan loron restaurasaun independénsia nu'udar momentu espesiál ne'ebé hamosu hanoin fila fali buat ne'ebé hafoun funu naruk ida to'o hetan independénsia. Independénsia ne'ebé ita hetan, hanoin mós kontribuisaun ema barak ne'ebé ke fó sira-nia vida ba rai ida-ne'e. Atu nune'e jerasaun ba jerasaun, loron ida-ne'e ba ita espesiál nafatin, para ita komemora. Deputadu Duarte hato'o nia observasaun ba tinan 23 Timor-Leste ninia dezenvolvimentu hatudu progresu, ezemplu parte setór infraestrutura la'o fazeadamente, ne'ebé hanesan baze ida bele fasilita movimentu populasaun nian. Iha setór edukasaun no saúde mós la'o, mezmu iha problema balun ne'ebé presiza hadi'a, liuliu iha parte jestaun no governu ida-ne'e mai ho ninia programa no hein katak mandatu tinan 5 bele mellora setór hirak-ne'e. Ba área agrikultura mós iha progresu, tanba daudaun governu komesa hadi'a irrigasaun sira hanesan parte ida bele hasa'e liután produsaun rai-laran.